bas gelar Dibata Bapa si tetap setia ngarak-ngarak perdalanen geluh manusia, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si jadi penebus man manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si jadi persuruhen Dibata guna nemani kegeluhen manusia. Mejuah-juah man bandu kerina si reh ku rumah Tuhan i bas wari enda. Malem me atendu erkiteken ialokenndu me pasu-pasu idur Dibata Bapanta nari, erkiteken iidahna ketutusenndu ersembah. Amin. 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 Dage lit telu si tetap arus idalanken, e me: erkiniteken man Tuhan, erpengarapen man Dibata, erkeleng ate man kalak si deban. Janah si pentingna i bas si telu e, e me engkelengi kalak si deban. 1 Korinti 13 ayat 13. E maka erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Tuhan alu ras kita ngendeken ende-endenta. Nomor 392, sada ras si peduaken. I bas doni si dem perbeben, si keleng-kelengen, nggeluhlah i bas kebenaren, cidahken Yesus bas geluhta. Cidahkenlah arah perukuren, Yesus si njayam geluhta. Cidahkenlah arah perbahanen, Yesus si njayam geluhta. I bas doni si dem perbeben, si sampat-sampaten, tergejaplah min man si deban, cidahken Yesus bas geluhta. Cidahkenlah arah perukuren, Yesus si njayam geluhta. Cidahkenlah arah perbahanen, Yesus si njayam geluhta. Pujin nandangi keleng ate Dibata kempak kerina tinepaNa. O Tuhanku, o Dibatangku, pusuhku metedeh nandangi Kam. Mesikel kal aku ngaloken ras nggejapken pemereNdu si mbelin e. Malem kal ateku ersembah man baNdu, erkiteken kiniulinndu si la erkeri-kerin. Lalap ateku ngataken bujur man baNdu, Tuhan, kupuji Kam la erngadi-ngadi, ersurak meriah ukurku muji gelarNdu. Tataplah ku sekelewetta, deleng-deleng si meratah dem alu erbage si nuan si mehuli. Nehenlah lawit si mbelang, i je mbue kegeluhen tinepa Dibata si deban. Tataplah langit si meganjang, si nuduhken kuga belinna kuasa Dibatanta. Terpujilah gelarNdu, Tuhan, teridah kiniulin si enggo isikapkenNdu man kami kerina. Doni enda kuh dingen sampur alu erbage si mehuli. Ikimbangken Tuhan mbalmbal si meratah, i je mbue pangan man kerina asuh-asuhen. Ipeturah Dibata erbage sinuan-sinuan, gelah banci kita nerusken kegeluhen. Ibereken Dibata suari ras berngi, gelah ersibar waktu erdahin bage pe pekesahken. Ipesuruh-suruhNa udan rikut ras keperlun doni enda. IberekenNa paksa lego gelah banci kita merdang. Lanai lit si kurang, kerinana enggo kuh ibahan Dibata, gelah malem ateta nggeluh i babo doni enda. E maka ola aru ateta kerna kai si perluken ras si iarapken kita. Dibata Bapanta enggo leben ngukurken ras nikapkenca kerina. E maka ersuraklah alu ukur meriah, sipuji Tuhan. Rende kita nomor 368, bagin pemena ras si peteluken. Sipuji Tuhan Dibatanta, kataken bujur baNa, sabap Ia si merekenca pasu-pasu man banta. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Inget kami padan Tuhan, bas kegeluhen kami. Kam si mereken kegeluhen, petetap ukur kami. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Kinata kegeluhen manusia. Nginget simparna kiniulin Dibata. Mari dage siakuken dosa-dosanta, nintalah i bas pusuhta sekalak-sekalak. O Tuhan, rusur kal kami la megiken kataNdu. Ilakoken kami bagi sura-sura doni enda saja. Seh maka enggo icurnaken kami gelarNdu arah perbahanen kami si tep-tep wari. O Tuhanku, alemi min salah dosangku, alemi min. O Tuhanku, alemi min salah dosangku, alemi min. Alemi kal kami, o Tuhan, sebab maun surut semangat kami ndahiken dahin gerejaNdu. Rusur pe la tergejap man perpulungen keleng ateNdu arah pengerana ras perbahanen kami. O Tuhanku, alemi min salah dosangku, alemi min. O Tuhanku, alemi min salah dosangku, alemi min. Alemi kami, o Bapa, Adi geluh kami la maba kemalemen ate man teman kami manusia, man isi jabu kami, man kade-kade kami. O Bapa, bere min maka igejap kami pusuhndu si melias ngalemi ras ngaloken kami, gelah menahang kal pusuh kami, ras malem ate kami i bas erlebuh man bandu. O Tuhanku, alemi min salah dosangku, alemi min. O Tuhanku, alemi min salah dosangku, alemi min. Berita pengalemi dosa. I bas Dibata saja ngenca tendindu tenang, sebab Ia me keselamatenndu. Ketenangen idatken kalak si rembak dingen erdame ras Dibata. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man bandu. Desken remang erpagi-pagi, dosandu enggo kulesapken, janah salahndu pe enggo kusasapken desken embun. E maka mulihlah kempak Aku, sebab Aku kap penebusndu. Malem kal atendu erkiteken dosandu enggo ialemi Dibata, e maka sipuji Ia alu rende kita nomor 425, bagin pemena ras si peduaken. Adi ras Yesus malem nari pusuhta, iperdiatekenNa me kita ban kelengNa. Amin gia jumpa erbage percuban, la kap itadingkenNa kita isampatiNa. Malem ate je kita pe dat dame, ras keriahen ukur, bene me kebiaren, tading me keguluten, berat jadi menang, pusuh pe jadi salam. Adi ras Yesus damena ukurta, ibereNa kepentarenNa idur kuasaNa. Ndauh me dage ukur ras ate ceda, ukur mehuli turah ban sialoken kataNa. Malem ate je kita pe dat dame, ras keriahen ukur, bene me kebiaren, tading me keguluten, berat jadi menang, pusuh pe jadi salam. Genduari seh kita ku bas pengogen Kata Dibata, bagin si pemena ibuat i bas Masmur 119 ayat 89 seh 96. Masmur 119 ayat 89 seh 96 nina bagenda. Tek nandangi undang-undang Tuhan. O Tuhan, kataNdu tetap rasa lalap, rasa lalap, seh rasa lalap i Surga. PertetapNdu nteguh rasa lalap. IpajekkenNdu doni tahan rasa lalap. Si nasa lit seh paksa enda lit erkiteken perentahNdu, sebab kerina e suruh-suruhenNdu kap. UndangUndangNdu kap ulu kemalemen ateku. Adi lang, enggo me aku mate perban kiniseranku. Asa ndigan pe la kupersilahang perentahNdu, sebab arah perentahNdu e me aku ipegeluhkenNdu. SikerajangenNdu kap aku, kelini min aku. Enggo kuikutken, ndalanken perentahNdu. Kalak jahat ngempangi aku, lako munuh aku. Tapi kupekusur-kusur ateku i bas ukurku kerna undang-undangNdu. Enggo kueteh maka kai pe lit nge jangkana, tapi perentah-perentahNdu serta kap. I jenda me sehna ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. La erngadi-ngadi kataken kami bujur man baNdu, o Tuhan, seh i bas penghujung tahun enda, igejap kami penegu-negu ras pengkawalindu kegeluhen kami. Erbage-bage situasi si man hadapen kami, susah ras senang megati ndempar kegeluhen kami. Tapi erkiteken perkuah atendu, la kami guling i bas kegeluhen kami. La surut kami i bas kiniteken kami nari. Seh maka arah gegehndu ngasup kami ngelewati wari-wari kami seh ku bas penghujung tahun enda. Bujur, o Tuhan, ate kami pe tole ndengkehken katandu, jadi pergegeh man kami, i bas kami ersura-sura mengketi ku bas tahun si mbaru, nadingken tahun si male enda. Sampati kami guna ngangkai ras ngukuri kerna katandu. Reh kami man bandu, arah AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, Kata Dibata tole si seh man banta, ibuat i bas 1 Petrus pasal 1 ayat 22 seh ku bas ayat 25. 1 Petrus pasal 1 ayat 22 seh ku bas ayat 25 nina bagenda. Erkiteken patuh kam ngikutken pengajaren si tuhu-tuhu e, enggo ibersihkenndu dirindu, seh maka lit i bas kam keleng ate si tuhu-tuhu nandangi temanndu si sada kiniteken. E maka sikeleng-kelengenlah kam alu bulat ukur. Sebab arah Kata Dibata si nggeluh dingen tetap rasa lalap, kam enggo tubuh jadi manusia si mbaru, si labo tubuh arah manusia, tapi i bas Bapa si rasa lalap nari. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Kerina manusia desken dukut-dukut, janah kerina kemulianna desken rudang dukut. Dukut melus, rudang pe nartar me. Tapi kata Tuhan tetap seh rasa lalap." Kata enda me Berita Si Meriah si enggo iberitaken man bandu. I jenda me sehna. Mejuah-juah man banta kerina i bas penutup tahun enda, lit denga gegehta guna ersembah man Tuhan alu temanta, nggeluh dingen tetap rasa lalap. Nggeluh dingen tetap rasa lalap. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Wari enda me penutup wari i bas tahun enda. Ya. Adi nulih kita ku bas wari-wari si lewat, wari si dalani kita, erbage-bage situasi si alami kita i bas tahun 2020 enda. Adi ngenen kita mulih sentisik, Megati kita tawa, tangis, meriah, susah, perbeben, kebiaren, aru ate, ceda ate, pinakit, megati ndempar kegeluhenta. Tapi bujur ninta man Tuhan, banci sibentasi kerina e seh ku bas penghujung tahun enda. Siukuri maka e labo gegehta. Adi la kin arah penampat penemani Tuhan, kita pasti labo ngasup. E maka mbelin pengarapenta nandangi penampat Tuhan, maka la kita surut i bas ngalaken perbeben e. Tek kita tetap lit denga rencana Tuhan si terulin guna nampati kita. E maka seh kita ku bas penghujung tahun enda lit i bas keriahen. Lit gelemen, ya, si mpegegehi kita. Ada pegangan hidup guna ngajuk kita tetap semangat. E maka si la kin gelemna kata Tuhan jadi gelemen i bas perdalanen geluh enda, si lit ngeluh, si lit mbiar, ya, si lit surut. Tapi ketika masih ada pengharapan, ada pegangan hidup kita bahwa Tuhan ada untuk menguatkan, lit denga semangatta. Enggo pe penghujung tahun enda, wari pepagi tahun baru, nggeluh denga kita. Semangat kap e. Bage me i bas ogenta ndai, uga pemasmur ya, ngidah pentingna kerna kata Dibata i bas kegeluhen. Sidah Masmur 119 ndai. Kata e nggeluh dingen tetap rasa lalap. Ya. Kata Dibata tetap eksis dalam kehidupan. Kata Dibata e lako persilahang nina pemasmur, sebab e kin si pegeluhken aku. Ya. Adi sinen ku bas Injil nina bahwa manusia nggeluh labo bas roti nari saja, tapi nggeluh i bas kata Dibata. Kata Dibata jadi tendang man nahengku guna nerangi dalan si kudalani. Masmur 119 ayat 105. Berarti firman Tuhan sebagai penunjuk jalan kita, mbabai ku bas kebenaran. Kata Dibata e erbanca kalak pentar i bas ndalani kegeluhen. Ya, adi sidah Kuan-kuanen 1 ayat 7 ya. Ya. Kalak si erkemalangen man Tuhan, e me kalak si pentar. Ngasup mpelebe sura-sura Dibata i babo sura-surana. Kalak si kata Dibata nggeluh i bas ia, perentah Dibata erkuasa i bas geluhna. La ia italuken situasi si lit, tapi ia ngasup ndalanken kata Dibata i bas tantangen si mberat sekali pe. Ai, la ngapai kin kapndu kita la lit perbebenta enda? Kerina lit. I bas erbage-bage bidang, i bas erbage-bage bentuk. Ya, selagi manusia hidup pasti ada persoalan. Tapi i ja kita megegeh? Ketika firman Tuhan sebagai kekuatan kita, ada pengharapan. Hari esok itu pasti lebih cerah dari hari ini. Em gegeh, ya. Jadi em kemenangen. Seh maka lit pe perbeben, la kita fokus ku bas perbeben e, tapi mampu kita melihat perbeben e sebagai proses untuk seh ku bas tujun si iarapken kita. Enda me ndai iingetken Petrus i bas khotbahta. Ipersingetina perpulungen si sangana merap marpar dingen ngenanami kiniseran erkiteken paksa si e ia i teruh penekanan pemerintah. Gereja mula-mula ya. Ada penyiksaan dari antikristus. Nterem lanai ngasup ngalaken perbeben e. E maka melala je kalak menyikapisa. Lit deba ia murtad, kataken jadi kalak Kristen juru selamat, jadi penampat, dosa kita tek nge bana maka ateta mesui enda. Tadingkenna. Lit deba lanai ia aktif, diam itu adalah emas. E maka la ituduhkenna dirina sebagai kalak Kristen, gelah ula teh kalak, gelah ola dat penyiksaan. Tapi lit sebagian, ia megenggeng i bas kinitekenna man Tuhan. Nggeluh bas doni enda si ndekahna me 80 tahun. Tapi nggeluh i surga pagi, nggeluh seh rasa lalap. Ya, e maka terserah bicara mate pe genduari, tek aku nggeluh pepagin. Em si bertahan. Mampu dia melihat di balik tantangan, di balik siksaan, di balik i bas penderitaan ndai, lit denga kegeluhen si rasa lalap isikapken Tuhan. Ya, jadi bagem situasi ras kiniseran ndai si mbabai kalak Kristen mula-mula ndai melala menyikapi situasi e. Ya. Lit deba enggo ngukurken dirina sendiri. Ya. Enggo kurang peduli. Ya. Adi perbeben lit PHK i bas pendahin nari. Adi kalak Jahudi enggo ngimbangken ia, ianggap kalak Jahudi ia murtad bas agamana nari. E maka erdahin ndai ia i je, putus hubungan kerja. Pasti turah masalah ekonomi si mberat. E maka enggo mberat kapna nampati, turah kebiaren, kune kari la bias. E maka temanna sada kiniteken pe enggo mbiar ia menjamusa, enggo mbiar ia berbagi karena takut tidak cukup, ya. Enggo menipes kekelengen. Ya. Enda me situasi. Lanai teridah kalak Kristen beda ras doni enda, karena mereka sudah mulai memikirkan dirinya sendiri. Ketika situasi naluken kita, kita pe banci kang enggo seri ras doni enda. E maka ipersingeti Petrus ndai ngulihi, si penting uga min perpulungen harus patuh ngikutken pengajaren si tuhu-tuhu e. Enda siidah ndai i bas ayat 22 ndai. Ngikutken Kata Dibata. Adi Kata Dibata engkuasai kegeluhenndu, enggo kap ibersihkenndu dirindu, nina. Me sura-suranta nge si pejangjang bas pusuhta, maka lalap doni enda engkuasai kita. Tapi ketika Kata Dibata erkuasa i bas geluh, maka uga pe ndauh kita i bas biak egois nari. Artina, kegeluhen kalak si erkiniteken, kegeluhen si patuh ngikutken pengajaren Tuhan Kristus jadi teladan i bas geluhna. Karakter Kristus jadi karakterna. Perukuren Kristus jadi perukurenna. Jadi teridah i je, maka nina nggeluh e ndauh i bas nggeluh erbana-bana nari. Tapi i bas kam enggo lit keleng ate si tuhu-tuhu. Ya, erkiteken Jesus e me nggeluhna keleng ate. E maka kita pe sitik man bana, geluhta lit i bas keleng ate. Jadi, enggo teridah lit bas kam keleng ate si tuhu-tuhu nandangi temanndu si sada kiniteken. Adi ndai mbiar ia enggo ngiahken kalak man ku rumah erkiteken la bias. Tapi ketika Kata Dibata engkuasai pusuhna, enggo terbuka kegeluhenna guna peduli, berbagi man kalak si deban. Em keleng ate. Biak kalak si ngikutken Kata Dibata harus lit je sikeleng-kelengen. E maka nande sikeleng-kelengenlah kam. Ya. Berbagi. Adi sinenda ku bas invokasio, lit telu si tetap arus idalankenndu. Merupakan jati diri orat geluh kalak si tek. Sada ndai erkiniteken man Tuhan, erpengarapen man Dibata, erkeleng ate man kalak si deban. Ya. Erkeleng ate man kalak si deban, tidak pilih kasih. Ya. La sada suku saja, la sada dareh saja, la sada agama saja, tapi man kerina manusia. Teridah je buah kiniteken e me kekelengen. Si penting i bas si telu e me keleng ate. Engkai maka bage nina? Sebab i bas engkelengi e nge terbukti lit kiniteken. Kiniteken arus sendalanen ras perbahanen. Dingen lit pengarapenta maka kalak si engkelengi la pernah kekurangen ibere Tuhan. E maka si telu enda harus jadi biak kalak si erkiniteken. Ya. Lanai cukup ngerana ngenca, lanai cukup kata-kata saja tanpa tindakan. Adi siakui kita kalak si erkiniteken, lit pengarapenta Tuhan mencukupkan keperlun kita, e maka kai si lit bas kita mampu berbagi dengan orang lain. E maka kegeluhen kalak si erkiniteken adalah kasih. Ya. Manusia desken dukut-dukut nina ndai. Kemulianna desken rudang. Ugapa pe mburna dukut i bas paksana pasti melus. Ugapa pe rimna rudang-rudang seh paksana, ugapa pe nartar. Nuduhken bahwa manusia terbatas, la terpertahankenca kebayakenna, la terpertahankenca jabatenna, la terpertahankenna kegegehna. E maka, adi lit nge terbatasenta, labo perlu megombang bas geluh enda. La perlu sombong. Ya, lanai perlu rubati, lanai perlu menjatuhkan kalak si deban. Sada saat kerina selsap, tak ada yang bisa kita pertahankan. Ya, mulai kita banci berpikir ya, mengevaluasi kehidupanta. Ya. Kai pe la lit gegeh manusia enda. Desken dukut-dukut. Rudang si terlak, begitulah kemuliaan manusia. Rudang terlak pagi-pagi, karaben enggo melus ras nartar. Begitu singkatnya kehidupan manusia yang tidak bisa kita pertahankan. Geluh enda sekali ku mesah ngenca. Geluh enda bagi si ernipi. La isangka-sangka kita nadingken kegeluhen. E maka ninta, "Nderbi ngerana denga kami, gundari lanai ia lit." Ya. Tahun si lewat ia luar biasa, tapi gundari enggo nadingken doni enda. Begitulah singkatnya kehidupan. E maka si penting, waktu yang diberikan oleh Tuhan, kehidupan hari-hari yang diberikan oleh Tuhan, kesempatan yang diberikan oleh Tuhan, apa yang bisa kita perbuat? Nggeluh hanya kentisik saja. Kadenta pe la terpertahanken i bas nggeluh. Mbelang tanehndu, akhirna hanya 2 kali 2 meter nca perlu, adi enggo nadingken doni enda. Mejile bajundu, akhirnya ketika menghembuskan nafas terakhir, hanya dibalut kain kafan nari ngenca. Mejile mobilndu, akhir kehidupan si naruhken kam ambulan nge ngenca. Galang rumahndu, akhirna hanya kotak sabun nari nge ngenca si gundari bage. I ja taruhken ia si malingkar be, ku taneh nge ndia, lang kotak sabun saja. Coba pikirkan, kotak sabun. Melala rumahta e. Tapi ketika nafas ini berakhir, tak ada apapun artinya. Galang cincinndu, muat tutup peti e i aldus permenndu e kang. Ya. Jadi, kerina yang fana ini tidak dapat dipertahankan. Ya. E maka, i je enggo tergenapi firman Tuhan adi sioge Pengerana 6 ayat 2. Man deba kalak ibereken Dibata memang kebayaken, kehamaten, melala ertana. Tapi kalak si la itandaina nge ngenanami kinibayakenna ndai. E maka kerina sia-sia. Adi la ipakeken guna kemulian Dibata. Jadi, ngulihi kita banci rukur, berapa waktu lagi, kesempatan lagi yang diberikan Tuhan pada kita. Kai dage si ban, alu buni-buninta si melala, alu erta si melala, pernah nge dage si pakeken, berbagi, peduli man kalak si deban tandana kita si keleng-kelengen. Enda maun lang pebue ertanta i bas kalak kesusahen. Piga kali dosa nge kapndu ya. Gelah adi si lit bage ula nai bage. Rubati kita gara-gara, ya, baleng la pinter. Gelah ula nai. Ipersingeti Petrus maka kerina pagi lesap nge, melus dingen nartar. E maka iajuk uga kita makekenca guna kemulian Dibata, ope denga melus kegeluhen enda. Ya. Banci, ya, membawa keharumen, erguna, ope rudang e nartar. Gelah teridah maka kata Dibata e tetap seh rasa lalap. i doni enda, bage pe nggeluh erkiniteken Kata Dibata pegeluhken kita, kenca mate pe pagi, lit denga kegeluhen si rasa lalap si man alonkenta ibereken ras isikapken Tuhan. Ya. Jadi senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, marilah. Enggo siakhiri, enggo silewati sada tahun enda, walaupun begitu banyak goncangannya, ketakutan, virus corona si seh genduari lenga teratasi. Tapi bersyukur juga kita sudah sampai kepada penghujung tahun ini. Kai dage si ban? Ya. I bas kita memasuki tahun si mbaru, wari pepagi e, berngi nari ngenca, berngi enda nari ngenca kelang-kelang nai. E pe adi seh ka, lit kang kari si la seh e. Uga dage ninta, em doh kela lit gegehta, tapi ada pengharapan. Lit pengharapenta. Ya, mari i bas ngujungi tahun enda. Ertekad kita, i bas mengketi tahun si mbaru, tetaplah Kata Dibata jadi tendang man nahenta ndalani wari-warinta. Ndai enggo ikataken i bas Petrus ndai. Ya. Arah Kata Dibata si nggeluh dingen tetap rasa lalap e, kam enggo tubuh jadi manusia si mbaru, labo tubuh arah manusia secara lahiriah saja. Kinitekenta sudah lahir baru. Ya, karena firman Tuhan membersihkan hidup kita, memperbaharui hidup kita, merubah sikap hidup kita seperti hidupnya Kristus. E maka kalak Kristen enda suruh laskar Kristus, laksana Kristus. Perkadenta pe harus diperhadapkan kepada Kristus, menyerupai Kristus. E maka ikataken nggeluh i bas kegeluhen si mbaru. Ya, jadi kai dage, ya, si enggo lewat si dalani kita, ya. Ya. Lit si man tadingenken, lit si man pertahanenken. Endam tekadta i bas memasuki tahun si mbaru wari pepagi. Tinggalkan bersama tahun lama ini perbuatan-perbuatan si la mehuli, perukuren si la mehuli, pengerana si la mehuli, perbahanen si la mehuli, tadingken kerina. Isi dengan kehidupan yang baru. Rukurlah rukur bagi perukuren Kristus. Nggeluh mampu berkorban untuk engkelengi kalak si deban. Ngeranalah bagi si ngena ate Tuhan, janah erlagu langkah bagi si iarapken Jesus Kristus. Jadi, senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, kita enggo jadi manusia mbaru, nggeluh lanai bagi si enggona, tapi ngasup nggeluh berbagi tandana kita erkiniteken. Si rubat ulanai rubati, ya. Si percian ulanai ercian ukur. Si cikura ulanai cikura, ya. Si nokoh ulanai nokoh. Tapi Kata Dibata si nggeluh i bas kam membersihkan nina ndai, memperbaharui hidup kita, sehingga semua hal-hal keduniawian dibuang dan diisi oleh hidup kasih, keleng ate. Jadi, senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, mari dage tandana kita erkiniteken, tetaplah erpengarapen maka Tuhan nampati ras ncukupken kegeluhenta. Adi lit pengarapenta, cidahken buahna arah nehken kekelengen man kalak si deban. Berbagi kasih, itulah bukti kiniteken e erbuah. Kerina kegeluhenta jadi pasu-pasu man kalak si deban. Yakinlah, kalak si berbagi tidak pernah kekurangan. Jadilah kalak si ipasu-pasu Tuhan, erkiteken katana pegeluhken kita. Si mpengasup jadi pasu-pasu man kalak si deban. Enda me harapenta jadi kalak si erkiniteken. La muat gedang gendekna waktu kegeluhen si ibereken Tuhan, la e jadi persoalen, ya. Tapi persoalen genduari, apa yang kita isi kesempatan wari-wari si ibereken Tuhan denga man banta, isilah dengan iman, pengharapan, dan kasih. Alu bage yakin kita, i bas tahun si mbaru enda, tahun 2021 enda, uga la gia situasi si man hadapenta, kai la gia si terjadi, tetap kita ras Tuhan, janah tek kita, la bene kinitekenta. Erkiteken gegeh Tuhan jadi gegehta. Selamat memasuki tahun si mbaru. Semoga kita sehat dan sukses. Kerina, khususna kita perpulungen Runggun Jalan Pintu Air 4 enda. Selamat memasuki tahun si mbaru, sehat-sehat, panjang umur, murah rejekinta. Mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, bujur ikataken kami man bandu, i bas berngi enda, penghujung tahun enda, i bas kami nutup tahun enda, ipersingetindu kami, o Tuhan, gelah kami min banci nggeluh i bas katandu saja. Katandu e jadi tendang man nahe kami, i bas kami memulai njingkangken jingkang kami memasuki tahun si mbaru 2021 enda. Adina katandu jadi tendang man nahe kami, la kami banci papak, la kami banci celus, sebab Tuhan si negu-negu kami. Bage me harapen kami, Tuhan. Ajari kami tetap, gelah i bas kerina erbage-bage situasi si man hadapen kami, tetap kami erkiniteken man bandu, tetap kami erpengarapen man bandu, janah cidahken kami buah kekelengen kami i tengah-tengah kegeluhen enda. Endam harapen kami, endam pertoton kami. Reh kami man bandu arah AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Seh kita ku bas ngakuken kinitekenta man Tuhan, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. E maka seh kita ku bas nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata jadi palas i bas kita nehken persembahenta, ikatakenna, "Bahanlah pengataken bujur jadi persembahen man Dibata, janah sehkenlah kai si enggo ijanjikenndu man Dibata si meganjangna." Janah ta ngendesken persembahen si puji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 218 ayat 1. Enggo kenca seh i bas paksana, radu ras me kita rende kerina. Sipuji gelar ni Dibata, meriah cawir dage ban soranta. Si bas Berita Si Meriah, perukuren tetap min ergia. Bas si la tengka min ternila, geluh si mbaru la madin petura. E maka mari ras kita ertoto kerna persembahen ras dua syafaatta. Ertoto kita. Pujin si meganjangna isehken kami tole man baNdu, o Tuhan, sebab tetap igejap kami penampatNdu nandangi kegeluhen kami. Sada tahun enggo iarak-arakNdu kegeluhen kami, icukupkenNdu keperlun kami, janah la pernah kami kekurangen erkiteken pemereNdu. E maka i bas keriahen ukur kami wari si sendah, i bas penghujung tahun enda, iendesken kami sada bagin pemereNdu e ku bas tanNdu, alokenndu persembahen enda, o Tuhan, janah ajarindu gerejaNdu makekenca alu mehuli, gelah arah persembahen enda pe banci reh belangna beritaNdu si meriah. Tambahi tole gegeh, pasu-pasu ras rejeki man kami, gelah i bas wari-wari si reh enda pe, reh ngasupna kami ngataken bujur man baNdu lebih asa wari si sendah. Tek kami, o Tuhan, tole iberekenNdu umur si panjang man kami, iberekenNdu kecukupen, gelah i bas ndalani tahun si mbaru enda pe pagi kami tetap lit i bas kepkepen Tuhan. O Tuhan, ertoto kami nandangi kerina serayan Tuhan i tengah-tengah runggun enda, pendeta, pertua, diaken. Kam, o Bapa, si masu-masu kegeluhenna, bereken gegeh, bereken kesehaten, ras kersadan arih, guna ngukuri ras tole meningkatken pelayanan i tengah-tengah runggun enda. Bage pe kerina pengurus kategorial, guru sekolah minggu, song leader, organis, Tuhan si masu-masu. Bage pe ertoto kami nandangi senina turang kami si lit i bas kurang sehat. O Tuhan, Kam si masu-masu tambar si pakekenna, gelah ia pe pedas madan i bas pinakitna nari, terpuji gelar Tuhan. Senina turang kami si lanai kuh i bas jabuna, bage pe si enggo lanjut usiana, Tuhan si masu-masusa, gelah ia pe tetap ngasup ngaturken jabuna sue ras si ngena ate Tuhan. Ertoto kami nandangi kerina anak-anak kami, Tuhan masu-masusa. Bereken keriahen, bereken umur si panjang, kepentaren, gelah anak-anak kami pe jadi keriahen man kami. Tuhan, enda me harapen kami. Ertoto pe kami kerna gereja Tuhan, khususna gereja GBKP, mulai pusat seh ku bas terpuk-terpuk, Tuhan masu-masusa. Jadiken gereja Tuhan jadi gereja si maba terang ku sekelewet enda, si nerangi doni enda. Bahanlah maka ke arah gereja GBKP enda, banci pe terpuji tetap gelarNdu si badia, itandai kalak kuasaNdu mbelin i tengah-tengah kegeluhen enda. Ertoto kami nandangi pemerintahen kami pe, Tuhan masu-masusa, gelah arah kepentaren si berekenNdu man pemerintahen kami, mulai pusat seh ku daerah, ngasup ia guna mimpin bangsa ras negara kami enda alu mehuli. Tuhan, ertoto kami kerna pandemi enda, si langa bo erkedungen seh paksa enda. Kam o Bapa si mulihkenca i bas paksana. Enggo pe meriah ukur kami, enggo banci piga-piga vaksin si enggo banci isalurken ku tengah-tengah kegeluhen i bas bangsa kami enda. Tuhan, tek kami arah vaksin si enggo temuken pe banci ngantisipasi peredaren virus corona enda. Kam Dibata kami tetap erdahin i bas kami, pegegehi kami. I bas berngi wari enda pe kerina geluh kami endesken kami man bandu, bereken kesehatan man kami, bereken kesempaten Tuhan, gelah banci kami ikut ras-ras kerina mengketi tahun si mbaru, e me tahun 2021 i bas wari pepagi. Tek kami, melala denga bage-bage rencanandu, pemerendu, pasu-pasundu, si atendu tole berekenndu man kami. Arapken kami maka Tuhan tetap nampati kegeluhen kami. Enda me pertoton kami, o Tuhan, reh kami man bandu alu dem keteruken ukur arah AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Seh kita ku bas perpadanen man Dibata. Gundari bersihken dage man bandu. Ulanai kam ndabuh ku bas kubang dosa, si ncurnaken dirindu bage pe Dibatandu. Erpadan aku, Tuhan, lanai kucedai gelarNdu, alu ngelakoken lagu langkah si la mehuli i bas geluhku. Pakekenlah kata Dibata jadi senjata ras ampang-ampangndu, i bas kam ndalani kegeluhen i babo doni enda. Erpadan aku, o Tuhan, lanai aku nggit kentisik pe sirang ras Kam. Kujaga ketutusenku ndahiken dahin perpulungenNdu. Beritakenlah Berita Si Meriah man isi jabundu, man kade-kadendu, ras kalak si langa nandai Dibata pe. Erpadan aku meritaken Berita Si Meriah arah perbahanenku, gelah arah geluhku itandai kalak maka Kam me Dibatangku. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 327, bagin pemenara si peduaken. Tuhan Dibata si nemani, seh jumpa ka kita pagi, Ia tetap si ngkawali. Tuhan Dibata si nemani, seh jumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Seh jumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Tuhan Dibata si nemani, abangna cilinggamanndu, pedana pangan tendindu. Tuhan Dibata si nemani, seh jumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Seh jumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Mari dage ras-ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percoban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kamlah si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Turang ras senina, dalankenlah kegeluhenndu i teruh penampat Kesah Si Badia, janah alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Patuhlah kam man perentahku, tentu kupepaler man bandu kemalemen ate desken lau, janah kubere kemenangen nepet kam desken galumbang si ergalun ku tepi laut. Amin.